Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Будемо говорити зараз про те, як іноземці допомагають гнати ворога з наших земель. І на зв'язку Мамука Мамулашвілі – це є керівник та засновник грузинського легіону. Привітаю, вітаю. Хотів би дізнатись насамперед, де перебувають так групи грузинського легіону, чи брали участь в контрнаступальних діях на Херсонщині та на Харківщині? Ну, вони все ще беруть участь. Контрнаступальна операція ще не закінчена, так що наші бойці дуже активно беруть участь як на Восточному, так і на Южному фронті. Тобто ми присутствуємо на обох направленнях рівномірно. Які саме завдання виконуєте, чи такі, як і були? Тобто це такі роботи ДРГ-груп? В принципі, да, у нас в основному, основна частина грузинського легіону займається спецопераціями, і в принципі, по сей день ми продовжуємо робити те, що починали робити ще в 2014-му. Ну, то, що я можу сказати о останніх событиях, це несколько дней назад була уничтожена група Вагнера із 18 чоловік нашими бойцами. С нашей стороны ранено 4 человека и погиб один легионер, этнический украинец. Яка зараз чисельність групи? Пригадую, ви розповідали, що це близько тисячі людей. Чи ця цифра так і зберігається? Чи можливо... Вона росте динамічно. Ми не відкрили все ще рекрутування. Але все-таки число легіонерів росте, так як ми в рідких випадках приймаємо ребят з більшим опытом, солдат з різних стран. Так що... Ну, порядка 1300 чоловік на даний момент составляє грузинський легіон. Я хочу уточнити, що грузинський легіон, якщо не помиляюся, знову ж таки, це найчисельніший, так, іноземний легіон, який воює в Україні за Україну. Це найбільше воєнне формування іностранців в українській армії. Чи вас вистачає зараз озброєння, якщо, можливо, є якийсь брак, то якого саме озброєння вам не вистачає? Я думаю, то вооружение, которое передали нам западные партнеры, оно как раз есть в расположении грузинского легиона. Пока что его достаточно, но исходя из специфики, нам нужно менять оружие, нам нужно менять тактику, и нам нужна немного другая специфика с более дальнобойным вооружением. Дальнобійне озброєння – це про що ви? РСЗВ? Я маю більш стрілкове оружие, которыми располагають спецгрупи. Но более дальнобойне, потому что дистанция между противником растет. Те ж саме ми начали использовать минометы. Вот, есть нехватка минометов и кое-какого оружия. А целиком, в принципе, то, что нам предоставило на Министерство обороны, его пока что достаточно. Мамуко, а кто есть в грузинском так легионе? Как туда потрапить? Ну, это самое многонациональное формирование, я бы сказал. Попасть нелегко, так как мы просим у рекрутов боевой опыт. Мы не можем принимать ребят только с военным опытом, так как выполняем очень сложные операции, и для этого нужны, конечно же, бойцы, прошедшие одну-две войны, скажем, или миссии в Афганистане, или в Ираке. Я хочу тут також уточнити, що, власне, грузинський легіон – це не це місце, де є виключно грузини, по-перше, а по-друге, що грузини також воюють і в інших, так, формуваннях Збройних сил України чи прикордонних військах. Да, є грузини, приїхавши, звісно ж, в другі бригади, наскільки я знаю, і батальйони теж вони попадають. Ми відбираємо тільки ту частину, у яких є бойовий опит. А багатьох доводиться відсіювати? Я думаю, да. Ну, я знаю точно, что на сегодняшний день этнических грузин
вместе взятых по всей украинской армии больше, чем всех иностранцев вместе взятых. Так что грузины приезжают массово, к сожалению, у кого нет боевого опыта, мы не можем к себе их взять. Так что они обращаются или в интернациональный легион, или в какую-либо бригаду. Мамуко, це питання доволі болюче, так? Ви воюєте за Україну з 2014 року. А скільки бійців грузинського легіону полягло під час цієї війни з 2014 року, ну і тепер, власне, після повномасштабного вторгнення? В принципі, з початку війни погибло 12-11 этнических грузин. После полномасштабной войны погибла довольно большая часть грузин. В целом это составляет до 30 человек. Это ребята, которые приехали в разные другие бригады или были просто добровольцами. Так что число не маленькое. Якщо не помиляюсь, у вас в легіоні воює представники більше 30 країн, правильно? 33 країни. Так, зокрема, є кореєць і японець. Все вірно? Да. А як ви комунікуєте? Вони говорять по-англійськи, і ребята зробилися. Вони определяються в групи, які более им подходят, и по языковому барьеру, чтобы они лучше понимали. Так что есть такие англоязычные группы, в которых они состоят. Якщо не помиляюсь, також ви знаєте близько 5 мов, правильно? Так. Вам не є проблематично з бійцями знаходити спільну мову, правильно? Зі всіма? Да, конечно. Но мы создали систему, куда может попасть человек, знаешь, скажем, французский и английский язык, или английский язык. То есть, исходя из многонациональности, нам приходилось переформатироваться и делать англоязычные группы, и они тоже довольно эффективно работают. Чи траплялись випадки у вас всередині легіону конфліктів? Скажімо так, на міжетнічному рівні. Ну, такого вообще не було. Після створення грузинського легіону не було. Я скажу навіть більше, що враждуючі країни, вони прекрасно себе чувствують в грузинському легіоні і об'єднились вокруг ідей протидії російському імперіалізму. Так что я думаю, грузинский легион объединяет. Здесь не может быть конфликта, потому что люди объединены вокруг одной идеи. И, естественно, таких конфликтов не было и быть не может. И мы очень тщательно проводим отбор, потому что, чтобы исключить какие-либо радикальные взгляды, нацистские, российские и так далее. Так что отбор идет очень тщательно. Я сам провожу собеседование с каждым бойцом и исключаю те елементи, які можуть мати плохое влияние внутрі команди. Я хочу пояснити, чому я це питаю. Власне, знаєте, росіяни називають нас нацистами, тим не менше, такі якісь расові конфлікти в них постійно відбуваються. Те, що вони називають, скажімо так, умовно, етнічні росіяни, які люблять називати вихідців з Кавказу чи з Азії чурками. От, власне, я ніколи не чув, щоб чомусь такі конфлікти були в нас, в Україні. Ну, такого бути не може, тому що, то, що говорить російська пропаганда, це всегда ложь. Я бы даже не сказал, что не всегда правда, а всегда ложь. Так что российская пропаганда — это отдельное подразделение ФСБ России. Дело в том, что в Украине все себя чувствуют хорошо. И все себя чувствуют на своем месте, что самое главное. Я даже не слышал, чтобы были межэтнические конфликты. Скажем, у нас есть очень много евреев. Есть мусульмане, которые также очень дружат, и они практически отдают жизнь друг за друга, понимаете? В общем, в целом Украина объединила очень много разных национальностей, которые не дружили до этой войны. В грузинском легионе они
Да, они чувствуют себя в семье. В России оголосили так часткову мобілізацію, і після цього неодноразово вже доводилось чути, що мотивації в російських бійців немає. Як би ви оцінили так російського військового? Який він? Знаєте, ну я можу оцінити з професіональної точки зрення. Я б сказав, що професіоналізму ми навіть, може бути, чекали з самого початку, в феврале. Но так до сих пор мы его не увидели. Единственное, что мы видели, это варварство. Это все одно слово, которое характеризует российскую армию. Профессионализм и профессиональное военное дело очень далеко от них. Памуку, просил бы вас охарактеризовать еще одного TikTok-воина. Для меня это абсолютный зрадник Кавказу, це Рамзан Кадиров. Він сьогодні опублікував інформацію, що Путін його зробив начебто генерал-полковником. Як ви гадаєте, чи ось цей тік-ток, ряжений воїн, він може доробитись до вищого поста в Кремлі, ну, наприклад, стати міністром оборони Російської Федерації? Знаете, Россия всегда очень лояльно относилась к предателям, особенно к предателям своей нации, предателям своего рода. Так что Кадыров яркий представитель предателей. И, в принципе, я думаю, потому Москва все еще так превозносит Кадырова и таких людей. Их используют практически как пропаганду того, как может жить человек, который предаст все, что дорого кавказским традициям и с моральной точки зрения. Так что я бы сказал, ну, Кадыров один из самых выдающихся предателей нашего столетия. Як ви гадаєте, чому нам вдались ці контрнаступальні дії поки що на Харківщині та Херсонщині? В чому сенс, в чому ключ? Ну, в першу чергу, це боєздатність української армії. Во-вторых, західні партнери, вони дуже інтенсивно допомагають нам. І без західного оружия вряд ли ми змогли б достичь того, чого достигли сьогодні. Я думаю, в зависимости от поступления вооружения от наших западных партнеров, мы будем видеть продвижение на фронте. А Захід нам буде давати все більше і більше зброї та кращої зброї? Я думаю, да, потому что это в интересах не только, далеко не только в интересах Украины. Выиграть эту войну и победить этой войне. Это война практически за общечеловеческие ценности. И Запад это хорошо понимает. Это понимают некоторые европейские страны. Некоторые из них не понимают, те, которые все еще продолжают торговые отношения с Россией, которые все еще покупают нефть и газ и практически платят кровавые деньги. Так что я думаю, Запад, особенно Соединенные Штаты, будут нам помогать в любом случае. Сегодня разговор о демократических ценностях, которые несет в себе Украина. И это война в Украине. И это в интересах любой цивилизованной страны сегодня поддержать Украину. Під цим відео я попрошу глядачів коментувати успіхи нашої так, армії, насипати лайків грузинському легіону та підписуватись на наш канал. Мамуко, в чому ваша, власне, особиста мотивація воювати в Україні? Ми вже воюємо тут порядка 8 років, так що, в принципі, знаєте, для грузин це було принципіально сьогодні в Україні, в той момент, коли Україні трудно. Украина была практически во всех войнах вместе с грузинами, которые проходила Россия, которые проходила Грузия с Россией. И я думаю, очень важно представлять Грузию сегодня в Украине. И это одно из самых лучших представительств
грузинского народа, я имею в виду грузинский легион, который Грузия могла отправить и показать свою поддержку. Також я хочу сказати, що зараз дуже багато людей згадують про війну Росії в Грузії в контексті 2008 року. Насправді все далеко не так. Так, там бойові дії почались у 90-х. Зокрема, ви, Мамуко, якщо не помиляюся, на війні проти окупанта, так, Росії, яка намагалась і анексувала поки що землі Грузії з 92-го року. Да, ну, в принципе, у Грузии проблема с Россией, она не имеет только эти последние 30 лет, и она не началась после развала Советского Союза. Хотя Грузия была первой страной, которую Россия после развала Советского Союза пыталась оккупировать. В 90-х годах у нее это не получилось, у нее это не получилось в 2008 году, и в Грузии мы получили политическую оккупацию, к сожалению. Сегодня политическая власть Грузии оккупирована прорусскими коллаборантами, и грузинское общество пытается от этого избавиться. Вообще история войны Грузии с Россией, она 400-летняя, я бы сказал, и Грузия практически всегда оставалась на Кавказе единственной стороной, которую было трудно оккупировать Россией, и невозможно практически. Так что мы продолжаем то, что начали наши предки, мы продолжаем ту борьбу, которую начали задолго до нас. И Украина нам всегда в этом помогала. Потому мы сегодня и находимся здесь. Мене дуже здивував факт, що ви свій 15-й, так, день народження зустрічали в полоні. Це, напевно, болюче і складне питання, але чи той полон 92-93 років, чи він приблизно виглядає так само, як оці полони, які зараз відбуваються в Україні? Чи росіяни так само дегуманізовано, по-варварськи поводяться з людьми, як поводились 30 років тому? Знаєте, я би сказав, що тоді це було намного хуже, тільки тому, що не было, в 90-х годах не было развито так медиапространство. И оно все-таки разоблачает людей. Тогда не было абсолютно этого пространства, особенно в Грузии. И русские проводили этнические чистки без всякого стеснения. Вот. Ну, плен, понимаете, как может обходиться варвар военнопленным. Мы видели, как практически убили военнопленных, расстреляли его, ну не расстреляли, а практически сожгли в концентрационном лагере. Такое происходило и в Грузии не один раз. Такое же вот произошло, точно такое же произошло в одном из лагерей военнопленных в Будауте, в Абхазии, когда я еще был в плену. Было несколько лагерей, один из таких лагерей был сожжен. Так что я бы сказал, ничего абсолютно в менталитете русского человека не поменялось, как с точки зрения военной, так и с технической. То есть российская армия сегодня находится в кризисе только потому, что российские деньги идут в карманы, и слава богу, идут в карманы коррумпированных чиновников. Не развивалась армия, не развивался и русский человек морально. Так что, я думаю, российская армия такая же, какая она и была создана давно. Як не парадоксально, ви магістр з дипломатії. Чому з росіянами дипломатичні стосунки, ну, в принципі, це якийсь нонсенс? Чому єдине, що вони розуміють, так, єдиний аргумент – це зброя та війна з ними? Российские политики и так называемые дипломаты никогда не сдерживали подписанных документов, международных документов. Так что, ну и в Украине они практически доказали за последнюю вот эту открытую войну, что Россия не способна договариваться, Россия не способна вести и подписывать какие-либо документы. Ни с противоборствующей стороной, ни с международным сообществом. Так что, я думаю,
только Грузия, но и Украина, и ряд других стран поняли, что с Россией договариваться нельзя. Потому и начали Украину, так сказать, снабжать вооружением. Это единственный язык, который понимает Россия на сегодняшний день. Это единственный язык, который Россия понимала на протяжении всей своей истории. Это язык силы. Ми вже так згадували про те, що за 30 років ці варварство нікуди не ділись, ці варварські звички, вони продовжуються, катування, тортури, вбивства. А чому от вони такі є? В чому цей корінь зла звичайного нібито росіянина? Знаєте, це невозможно об'яснити, якщо не об'яснити, це тільки генетика. Генетика русських підрозуміває варварство. Здесь не разговор о какой-то политической группе, это генетический код всей нации. Я думаю, русских детей учат убивать, русских детей учат ненавидеть все другие национальности. И это и есть практически нацизм. Вот. И Россия не смогла из этого выбраться на протяжении всей своей истории. Так что вряд ли ей удастся сделать это сейчас. Единственный вид, в котором Россия может существовать, это Москва и Московская область. Потому что Россия сегодня занимает огромнейшую территорию, которая практически на планете растрачена. И эти люди продолжают захватывать все больше и больше территорий. Я думаю, война в Украине как раз и есть начало распада России на фрагменты. Тобто я розумію, що перемога буде тоді, коли Росія залишиться, умовно кажучи, в кордонах там, Московії, так, Москви і області? Ну, в цих границях, в яких вона і була практично. Ні більше, ні менше. Без окупованих територій, без окупованих республік. Гаразд. Зараз, після часткової мобілізації, оголошення, так, дуже багато росіян втікають від російського війська, і в Грузію прибуло близько 100 тисяч росіян. Чи це не є бомба заповільненої дії? Я би сказав, що ви немного ошибаєтесь в цифрах. У Грузію в'їхало більше полумільйона русських. Це потенціальна опасність для Грузії. Це та масса так называемых туристов, которые могут дестабилизировать страну. И, конечно же, наше правительство, которое является вассалом российского правительства, оно помогает осуществить еще одну ступень оккупации Грузии, как раз вводя вот эту массу так называемых туристов в Грузию. От, власне, от мене оце і цікавить, чи, навіть не так, не чи, а скільки відсотків оцих людей, які в'їхали, будуть шанувати грузинську культуру, будуть намагатись вивчити грузинську мову. Я в Грузії був лише один раз, більше тижня, і мені було просто цікаво вивчати букви, алфавіт ваш. Наприклад, мені завжди було приємно сказати «гамарджоба» чи «маглоба». Правильно? Я не помилився, правильно сказав? Мені просто приємно. Я розумію, що я ваш гість, і я хочу подякувати за вашу гостинність. А чи росіяни будуть так поводитись, чи ні? Знаєте, от то, що я бачу, то, що відбувається сьогодні в Грузії, проводять соціальні опроси на вулицях. От, і практично все 100% росіян було просто в окупованих територіях Грузії, все 100% росіян відповіли, що це територія Росії. Понимаете, и наше грузинское правительство способствует ввозу вот таких людей в Грузию. Конечно же, это очень большая опасность. Эти люди не способны интегрироваться в культуру, не способны изучать язык или же относиться с уважением к чужой культуре. И это, безусловно, повлечет за собой последствия. Как звичайні грузины, не влада, а звичайні цивільні люди реагують на таку кількість новоприбулих росіян? Дуже негативно, звісно ж. Ну, проходять дуже багато протестів, проходять протести прямо на границі, на Верхньому Ларсі, откуда намагаються ворватися вот эта
группировка латников и варваров. И одна из, скажем так, волн организована как раз грузинским легионом. Там есть наши активисты, которые практически пытаются гражданскими силами помешать въезду россиянам в Грузию. А як так стало, що грузини, в принципі, проти цієї навали, натомість влада грузинська, це не мій смак, є абсолютно проросійською владою? Як так сталося? Знаєте, ісходя із політичних змін, які були в 2011-2012 годах, к сожалению, Россия воспользовалась моментом, Россия влила огромные финансы, чтобы правящая партия, которая сейчас после день правит, была, скажем так, в правительстве. С самого начала риторика у правительства была абсолютно другая. И, в принципе, это и ввело грузинское общество в ту ошибку, и грузинское общество допустило ошибку, избрал. Какая-то часть реально избрала это правительство, какая-то часть была подкуплена. Вот. И до сих пор Россия вливает огромные финансовые ресурсы для удержания власти. Чи кінець цієї проросійської влади в Грузії видно чи ні? Я думаю, на следующих выборах Грузия уже сможет избавиться от этой власти и, наконец, перейти на другой этап развития. Грузия уже прошла практически этот этап развития, но нас вернули обратно на десятки лет, к сожалению. И Грузии еще раз придется пройти тот же путь, который она прошла практически в 2004-2011 годах, когда проводились реформы, когда Грузия была на пике экономического роста. И, в принципе, нам это все еще раз придется пройти. Якби Захід компетентно і правильно відреагував на події в Грузії 2008 року, так, коли Росія окупувала яку частину Грузії? Поправте мене, я можу помилитись, 30%? Це 20%, які окуповані були з самого початку. Сейчас где-то 30% Грузії окуповано, тому що в Грузії проходить ползуща окупація. Передвигают вот эту линию, скажем так, фронта, можно ее назвать, и под оккупацией оказывается каждый день новое селение. Якби правильно відреагував Захід 2008 року, чи була би війна в Україні? Я думаю, что в Украине войны бы не было. Война в Грузии был пробный удар по суверенному государству, на который Россия ждала ответ. На этот удар ответ не последовал. И более того, многие европейские страны начали даже обвинять Грузию в том, что она начала боевые действия и напала на Россию. Понимаете? И это уже перешло в маразм. Не то, чтобы вся надежда России оправдалась на импотентность европейских стран, а просто европейские страны начали поддерживать Россию в оккупации. Вот. И я думаю, это те же страны, которые мешали и были против ввода Грузии и Украины в НАТО. Эти страны по сей день имеют ту же позицию. Это коррумпированные политики Франции, коррумпированные политики Германии и ряда других стран, которые практически питаются сегодня ресурсами «Газпрома». И здесь разговор уже не о морали, а о безопасности Европы. Как раз вот эти люди и подвергли Европу вот таким, скажем так, угрозам, ядерным угрозам, которые существуют сегодня. И подвергли Украину полномасштабной войне. Если бы была нормальная
реакция со стороны мирового сообщества. Единственное государство, которое отреагировало на войну в Грузии, это были Соединенные Штаты. И я бы сказал, все остальные европейские страны, которые должны были сказать тогда свое слово, большинство из них просто проигнорировало этот конфликт и в частном случае даже поддержало Россию. Если бы не этот прецедент, я уверен, что войны в Украине не было бы. Я хочу тут лише додати, що Україна також відреагувала, багато українців воювали в Грузії тоді, а також... Я имел в виду Евросоюз, я имел в виду страны Евросоюза, потому что Украина и Грузия, я думаю, это один контекст, потому что и Грузия, и Украина практически хотели войти в НАТО и не первый раз обращались к европейским странам, тем странам, которые не поддержали ни Украину, ни Грузию. Якщо не помиляюсь, навіть 2008 року, коли була війна в Грузії, президент Ющенко, єдиний з президентів чинних, який був з візитом у Грузію. Президент України, президент Польщі, президент Естонії, наскільки я пам'ятаю, і Латвії приїхали в Грузію підтримати Грузію. Всі інші країни практично залишились або ж вне ігри і не підтримали Грузію, або ж підтримали Росію. Я хочу вас процитувати, що майбутнє Грузії залежить від того, як завершиться війна в Україні. Це ваша цитата. Після нашої перемоги тут ми разом деокупуємо ці 30% окупованої території Грузії. Знаєте, після України в Росії не залишаться боєздатні частини, я думаю... Россия сама выведет ту часть алкашей, которые сегодня находятся в Грузии. И для Грузии это стратегическая война, но не для грузинского правительства. Для грузинского народа это та же война, которая проходила в Грузии. Потому сегодня присутствие этнических грузин в Украине самое большое. Так что грузинское общество прекрасно все понимает, и я думаю, Грузия деоккупирует свои территории без всяких сомнений. Хочу також на сам кінець вас запитати, як ви сказали, виганяти цих алкашів, я переконаний, що будуть українці, оскільки зараз найчисельніший іноземний легіон саме грузинів в Україні, чи найчисельніший легіон буде українців в Грузії вже тоді, коли будемо деокуповувати так грузинські землі, як гадаєте? Знаєте, мій отець був воєнним генералом, він 3 роки провоював в Україні і скінчився десь год назад. Він сказав таку фразу, що скільки капель крові пролили грузини в Україні, стільки українців приїдуть захищати Грузію. Я би з ним согласився. Мамуко, дуже дякую вам і за розмову, і те, що ризикуєте своїми життями заради України. Дякую, дуже дякую. Про те, як грузини нам допомагають воювати проти росіян, говорили з Мамукою Мамулашвілі, це є засновник і керівник грузинського легіону. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки.